Hola mis gamers, hoy estábamos jugando Roba 99 noches en el bosque. Tú no estás por total, ¿verdad? ¡Tómale! Acá está la base de Ale. Mi misión es robarle por lo menos algo. Mi misión es robarle. Nada tiene nada. Ahí vale. Madre. The deal. No. Déjame loco. Toma. Elite. No manches que no dejaba el brinco. Toma. The deal. Sí, voy a hacer más videos. Quiere más videos porque le dije que los videos que hago también es para ellos. Y ahora quiere todo. El único que le gusta es el más reciente de todos. Sí. Un error tremendo. Ya, mi sangre no me da. Que tú no, ya. Creo que esa tipa es millonaria, entonces vamos a robarle. ¿Agua base? Toma. Toma. Bueno, por un minuto. No. Ahí va la loca. Pero lo que no sabe es que voy a tener poder de regenerarme porque no voy a poder. Sí. No. Ay. Tengo el superpoder de intentar robar. Nada, lo único que me el taller y contra el mundo para que se 9 segundos. Furniture trade. No manches, es que no puedo saltar para ganar. El basami. Unos 20 segundos. Necesito que esté unos 20 segundos ahí toda ocupada. Platicando. Es que está yo. No me ha visto. Suásame. Celebre. Elite. Robamos el deal. Y eso es lo único por hoy. Gracias por ver cómo robaba un elite ocultista. Muchas gracias por estar viendo estos videos. Y les mando saludos a mis dos hermanos. Bye bye.